Pamiarsa, LPG 3 kilogram ring wewidangan Kabupaten Gianyar galah ungkuran kauningin arang kapanggih ring pasaran. Dinas Perindustrian dan Perdagangan Disperindag Kabupaten Gianyar sampun nureksain ring lapangan tur kapanggih pasokan gas melon kosong ring tingkat pengecer utawi warung. Krama taler kaaptiang mangdane numbas LPG ring pangkalan. Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Gianyar Ni Luh Gede Ekaswari maosang, ring sajeroning nampenin kahanan arangnyane kawentenan pasokan gas melon utawi LPG 3 kilogram ring tingkat pengecer, Disperindag sampun nglaksanayang operasi pasar. Program puniki ring sajeroning mapaidabdab pangrauh Hari Agama tur nes inflasi daerah. Ekaswari ngwedarang ring pedagang eceran miwah warung kajantenang meweh ngrereh pasokan LPG 3 kilogram. Dane ngwedarang Kabupaten Gianyar madue kuota tur minabang kantun sida nglimbakang kuota LPG 3 kilogram inucap. Ring sajeroning digelisang panglimbakannyane, Disperindag maprakanti sareng Pertamina nglaksanayang operasi pasar mangda pamarginnyane anut ring tetujon. Ekaswari ngawewehin Disperindag sareng Pertamina sampun ngulengang ka desa-desa antuk makta LPG 3 kilogram. Pamargi inucap pinaka pangupaya saking TPID Kabupaten Gianyar nglintangin Disperindag ring sajeroning nes inflasi. Sakadi pamargin Disperindag Kabupaten Gianyar sane nglaksanayang operasi pasar LPG 3 kilogram ring Desa Mas, Desa Lebih, saha Desa Batubulan. Operasi pasar tetujonnyane taler nyawis petaken krama ngenenin indik arangnyane kawentenan pasokan LPG 3 kilogram. LPG sane kapasarang nglintangin pangecer warung katarka nenten anut sareng tetujon. Ekaswari mastikayang kantun wenten kuota. Disperindag ngaptiang kramane sane muatang LPG mangdane ngrereh pasokan ring pangkalan. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.